Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'du, para rawuh, para pemireng, Bapak Ibu jamaah Majelis Taklim Masjid Baitul Muttaqin ingkang minulya, sumangga ingkang melebet masjid tasik dereng niat i'tikaf, kita niat i'tikaf sehingga kewontenanipun kita wonten masjid menika sebagai ibadah i'tikaf ingkang dipun ganjar dening Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi imanan wa ihtisaban sunnatan lillahi ta'ala. Saya niat i'tikaf di masjid ini karena iman kepada Allah dan mencari pahala serta ridha Allah, sunnah karena Allah. Para rawuh, para pemireng sedaya ingkang minulya, semoga kita awali pengaosan menika kelawan waosan suratul Fatihah seraya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kita lan sedaya umat Islam dipun lindungi dening Allah Subhanahu wa taala saking bala, musibah, belai, penyakit yang mewabah termasuk COVID-19 atau virus corona menika. So mugi-mugi ilmu ingkang kita tampi dados ilmu ingkang manfaat lan barokah. Kita, keluarga, istri, anak cucu, keturunan kita mugi-mugi dipun slametaken dening Allah Subhanahu wa taala fid dini wa dunya wal akhirah. Saha mugi-mugi Majelis Taklim Masjid Baitul Muttaqin MTMBM menika semakin tahun semakin besar, semakin syiar, semakin membawa manfaat, maslahah dan keberkahan bagi kita semuanya. Amin amin ya mujibas sailin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina wal mu'minati amin. Para rawuh, para pemireng jamaah pengaosan utawi Majelis Taklim Masjid Baitul Muttaqin ingkang minulya, ingkang rumiyin sampun kawula aturaken bahwa kita umat Islam diwajibkan melaksanakan sholat 5 waktu dalam sehari semalam, zuhur, asar, maghrib, isya lan subuh. Sholat ingkang kita lampahi menika para rawuh, para pemireng, menika kathah fungsine, banyak kegunaannya, faedah, fadilah, manfaatnya. Antawisipun inggih menika kangge ngiyataken lan negakaken agami Islam kita. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh, as-sholatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamad-din wa man tarakaha faqad hadamaddin. As-sholatu utawi salat iku imaduddini, dadi cagake agama Islam. Faman mongko utawi sapane wong iku aqama negakaken jumenengaken sapa man ha ing salat, faqad aqama mongko teman-teman jumenengaken negakaken sapa man ad-dina ing agama Islami. Waman lan utawi sapane wong iku taraka ninggal sapa man ha ing salat, faqad hadama moko teman-teman ngerubuhaken sapa man ad-dina ing agama Islami. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas niki Pak Bu, Kanjeng Nabi dawuh bahwa salat itu menjadi pilar penegak agama Islam. Sinten tiyange ingkang purun ngelaksanakaken salat gangsal wekdal berarti dia menegakkan bangunan agama Islamnya. Sak bangsule para rawuh,
Sinten kemawon ingkang ngaku beragama Islam tapi mboten nglampahi salat, dia merobohkan bangunan agama Islamnya. Kula jenengan sampun mangertos bahwa di mana-mana ada bangunan tiang penyanggahnya kok kuat, cagae pilarnya itu kok kuat, berdiri tegak, maka bangunan niku kira-kira kuat, kokoh, tegak napa mboten? Nggih, kiat, kokoh, tegak. Tapi umpama pada suatu saat pilar-pilarnya itu, tiang-tiang penyangga bangunan itu kok diambili semuanya, dirusak, kira-kira bangunan niku rubuh napa mboten? Rubuh. Ambruk napa mboten? Ambruk, rusak bangunan itu, ndak ada manfaatnya. Semanten ugi agama Islam yang kita peluk ini, pilarnya, tiang penyangganya, cagake niku inggih menika salat. Jadi kalau salat itu betul-betul kita laksanakan kanthi ikhlas, kelawan khusyuk karena Allah Subhanahu wa taala, konsentrasi pikirannya, hadir hatinya, mulai takbiratul ihram Allahu Akbar ngantos salam assalamualaikum warahmatullah, maka agama Islam kita ini menjadi kokoh, menjadi kuat. Karenanya alhamdulillah Indonesia ini mayoritas umat Islam, kurang lebih 87%-nya itu beragama Islam. Tapi perlu ditanya juga, betul mayoritasnya umat Islam beragama Islam? Kalau ditanya sholatkah mereka? Mungkin sekian persennya enggak sholat. Nah, mereka yang tidak sholat itu tapi ngakune beragama Islam, Islamnya rapuh, bahkan faqad hadamaddin terus Kanjeng Nabi. Nek ninggal sholat berarti ngejur agamoe, ngerubuhaken agama lah, ngaku Islam tapi gak sholat subuh, gak sholat zuhur. Islami lah Islam KTP, ngaku-ngaku mawon. Nah, ini yang tidak boleh terjadi. Karenanya mari kita muhasabatun nafsi, ngitung-ngitung seliro kita kiambe, ibda binafsik. Kita mulai dari diri kita sendiri terlebih dahulu, nggak usah menilai orang lain. Pokoknya seliro kita rumin, ayo berbenah diri, tetap ngelaksanakan sholat gangsal wekdal kelawan ikhlas, kelawan khusyuk, konsentrasi, hadir manah kita wekdal ngelaksanakan sholat. Insya Allah agama Islam ini menjadi tegak, menjadi kokoh. Tetapi bagi orang-orang yang walaupun tahu sholat itu diwajibkan, kok sengkoh, males ngelakoni sholat, berarti dia menghancurkan agama Islamnya sendiri. Ojo sampai umat Islam niki menang akeh ya, secara kuantitas, secara jumlahnya itu menang, tetapi secara kualitas dan mutu itu justru kalah dengan yang lain, kalah dengan nafsu. Mekaten Bapak Ibu hadirin hadirat para pemireng sedaya ingkang minulya jamaah majelis taklim Masjid Baitul Muttaqin ingkang sangat kaula hormati, ingkang waget kaula aturaken, mugi-mugi dados tambahan ilmu ingkang manfaat lan barokah, sehingga kita kelawan ngamalaken ilmu menika artinya kita waget rajin sregep ngelaksanakan salat gangsal wekdal, sehingga agama Islam kita ini betul-betul kokoh, kuat. Bangunan Islam yang kita peluk, yang kita bangun dengan adanya pilar yang berupa sholat itu menjadi kuat, menjadi berdiri tegak, dan semoga sepanjang hidup kita bisa menjaga sholat ini hingga akhir hayat kita tetap dalam keadaan berpegang teguh mengamalkan ajaran Islam yang berupa sholat 5 waktu. Amin amin ya robbal alamin. Mekaten ingkang waget kaula aturaken kirang langkungipun
nyuwun agungipun pangepunten saha matur nuwun atas kebersamaan, partisipasi lan sedaya perhatosan panjenengan. Mugi-mugi dados ibadah ingkang dipuntrami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya mujibas sailin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiqu ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, ma'asyal mustami'in wal mustami'at wal hadirin wal hadirat, Bapak Ibu para jamaah Majelis Taklim Masjid Baitul Muttaqin Latek Bangil ingkang minulya. Alhamdulillah kelawan taufik lan hidayahipun Allah, kaula kalian panjenengan waget pinanggihan malih sareng-sareng tholabul ilmi pados ilmu kangge dipun amalaken, sehingga amal ibadah kaula panjenengan berdasarkan ilmu menjadi amal ibadah yang sahihah, yang sah, ingkang kita lampahi kanthi ikhlas. Mugi-mugi dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila sumangga para rawuh, para pemireng, para jamaah Majelis Taklim utawi pengaosan setiap Sabtu pagi menika kita besarkan, kita ramaikan, kita syiarkan, terutama yang ada di sekitar Masjid Baitul Muttaqin menika, warga Latek, Kerikilan dan sekitarnya, termasuk ngapunten ingkang netep, ingkang kos ada di Latek, ada di sekitar masjid. Mari memanfaatkan pengajian ini dengan tholabul ilmi, sehingga bisa kita gapai fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sumangga para pemireng, para jamaah pengaosan ingkang minulya, kita awali pengaosan menika kelawan waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi sedaya dipun slametaken dening Allah Subhanahu wa taala kelawan ilmu agama, kelawan pengamalan ilmu agama. Mugi-mugi kita tambah celek dhateng ngersanipun Allah. Mugi-mugi dipun paringi karomah kemulianan dening Allah, dipun paringi makom kedudukan yang tinggi oleh Allah Subhanahu wa taala, dipun mulyakaken fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya mujibas sailin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wal walidayya walil mu'minina wal mu'minati. Amin. Para rawuh jamaah Majelis Taklim Masjid Baitul Muttaqin Latek Bangil ingkang minulya, ingkang kepengker, sampun kaula aturaken bahwa kita umat Islam diwajibkan melaksanakan sholat 5 waktu. Dan sholat 5 waktu itu banyak fungsinya, antara lain yaitu memperkuat agama Islam kita. Sakmangkin kaula badhe ngaturaken fungsi sholat yang lain. Inggih menika sholat ingkang kita lampahi 5 waktu dalam sehari semalam itu juga berfungsi menghapus beberapa kesalahan.
kesalahan-kesalahan, dosa-dosa yang kita kerjakan itu bisa dihapus oleh Allah dengan sebab kita melaksanakan sholat 5 waktu. Para rawuh, para pemireng, jamaah pengaosan utawi majelis ta'lim Masjid Baitul Muttaqin Ladak Bangil ingkang sanget kawula hormati. Setunggal wekdal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam minta pendapat kepada para sahabat. Sejatosipun Kanjeng Nabi nggih sampun mengertos para rawuh, sampun mengertos, tetapi beliau itu Nabi dan Rasul yang sangat komunikatif, berbaur dengan umatnya. Ngumpul-ngumpul, remen ngempal-ngempal kalian para sahabat. Sahabat nggih ngoten, menawi ketinggal Kanjeng Nabi, remen nyelak datang Kanjeng Nabi. Jadi tidak mengadakan jarak, mboten. Dawuhipun Kanjeng Nabi mekaten para rawuh, para pemireng. Ara'aitum lau anna nahron bibabi ahadikum yautasilu minhu kulla yaumin khamsa marratin hal yabqa min daranihi syai'un? Qalu la yabqa min daranihi syai'un. Qala fadzalika mathalus shalawatil khamsi yamhullahu ta'ala bihinnal khotoya. Ingkang artosipun, wahai para sahabat, apakah kalian punya pendapat? Beritahukanlah kepadaku. Andai ada sungai di depan pintu rumah salah seorang di antara kalian, yang mana orang itu setiap hari dalam sehari semalamnya mandi di sungai itu 5 kali. Hal yabqa min daranihi syai'un? Apakah masih ada sedikit noda, sedikit kotoran yang menempel, yang melekat ada di badannya? Menika dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minta pendapat, minta jawaban kepada para sahabat. Nek ono wong nek ngarepe omahe ono kali, bendina aduse ping 5. Napa kira-kira badane niku sik enten kotorane, mboten bersih? Dijawab kalian para sahabat, qalu la yabqa min daranihi syai'un. Mboten Kanjeng Nabi, mboten enten regete kedhik mawon, mboten wonten. Lah wong sirame ping gangsal. Akhire Kanjeng Nabi dawuh mekaten para rawuh, para pemireng. Fadzalika mathalus shalawatil khamsi, demikian itu sahabat perumpamaan salat 5 waktu dalam sehari semalam. Yamhullahu ta'ala bihinnal khotoya. Dengan mengerjakan salat 5 waktu zuhur, asar, maghrib, isya, subuh dalam sehari semalam, Allah subhanahu wa ta'ala menghapus kesalahan-kesalahan orang yang mengerjakan sholat itu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, para pemireng, para jamaah majelis taklim Masjid Baitul Muttaqin MTMBM Ladak Bangil ingkang minulya. Kula njenengan ing dalem sedinten sedalu mandinya berapa kali, Pak Bu? Menawi musim hujan mungkin ada yang 1 kali, ya. Sehari semalam mandinya 1 kali. Napa asrep? Hujannya sering, pagi hujan, subuh-subuh udan, siang udan, sore udan, bengi udan. Aduse mek sepisan. Keranten asrep itu pun sudah merasa bersih. Nek rada panas, sirame kaping kali, kaping 3. Cekap Pak Bu nggih? Cekap. Bangun, mandi, kemudian mau sholat zuhur, mandi. Badhe sholat asar atau mau sholat maghrib, mandi.
Cekap kan? Cekap. Lha niku aduse ping 3 sampun cekap, sudah merasa bersih badannya. Bagaimana kalau mandinya 5 kali dalam sehari semalam? Mau sholat zuhur mandi, mau sholat asar mandi, mau sholat maghrib mandi, mau sholat isya mandi, mau sholat subuh mandi. Bersih napa mboten selirane? Bersih. Demikian juga terus Kanjeng Nabi. Perumpamaan ngoten niku dados perumpamaane sholat gangsal wekdal. Dalam sehari semalam kita sholat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Dengan sholat itu Allah Subhanahu wa ta'ala menghapus dosa-dosa kita. Harus kita akui para rawuh, para pemireng, bahwa kita ini sebagai manusia biasa banyak dosanya. Nikmat-nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita, nikmat meripat niki sering kita gunakan melihat hal-hal yang dilarang oleh Allah. Nikmat tangan, nikmat hidung, nikmat lidah, sering ngomongin orang, ya. Nikmat yang berupa dahar sekeco. Perut kita kadang-kadang diisi makanan minuman yang tidak diridhoi oleh Allah, hasil kerja yang tidak halal, rizki yang tidak halal, kaki kita langkahkan ke tempat-tempat yang tidak diridhoi oleh Allah. Harus kita akui itu, bahwa kita banyak dosa, tetapi ada penghapusnya para rawuh, para pemireng. Inggih menika salat gangsal wekdal menika. Andaikan dari selesai sholat subuh sampai zuhur kita mengerjakan maksiat, melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sholat zuhur, maka dihapus dosa itu, kesalahan itu oleh Allah. Setelah sholat zuhur kok kita melangkahkan kaki ke tempat-tempat maksiat, begitu tiba waktu asar kita mengerjakan sholat asar, dihapus oleh Allah dosa-dosa sebelum sholat asar itu. Demikian juga yang dikerjakan sebelum sholat maghrib, begitu mengerjakan sholat maghrib, dosa sebelum sholat maghrib itu dihapus oleh Allah. Subhanallah. Kalau kita laksanakan dengan rutin, istiqomah, karena itu merupakan suatu kewajiban bagi kita umat Islam, maka insya Allah dosa-dosa kita dipun sepunten dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Ekosot sedaya dosa ke pangeran ekosot dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Umpami meninggalkan alam fana dunia ini dalam keadaan dosa-dosa kesalahan diampuni oleh Allah, barokah yang ngelaksanakan sholat gangsal wekdal, insyaallah wonten alam kubur dipun slametaken dening Gusti Allah. Tinggal menerima balasan amal baik berupa sholat 5 waktu, mendapatkan nikmat kubur, diselamatkan dari siksa kubur, insyaallah termasuk dipun golongaken tiyang ingkang ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Makaten para rawuh, para pemireng, Bapak Ibu jamaah Majelis Ta'lim Masjid Baitul Muttaqin MTMBM Ladak Bangil ingkang minulya, ingkang waget kawula aturaken mugi-mugi dados tambahan ilmu ingkang manfaat lan barokah, kita tambah sregep, ajeg, istiqomah, ikhlas, khusyuk, konsentrasi ing dalam melaksanakan sholat gangsal wekdal. Mugi-mugi dosa-dosa kita barokah ajeg ngelaksanakan sholat gangsal wekdal menika sedaya dipun hapus, dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya mujibas sailin. Semanten kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten, matur nuwun atas kebersamaan lan perhatosan panjenengan sedaya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwa minkum wallahul muwaffiqu ila aqwamit thariq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.